ya Bonchari nigo mokonyi bw'omworokio monene bwa esukuru eyo abakagukwanira amatemu ayo asa bagakorokio omogoko monene kobwatekana na aborokiwa abo babete bagweta na kugenda ase university ase amatemu ayo abete kagokorwa omwaka bwa 2025. Abana bachiete university ebare 90 students nabo bachiete university abana twabwate 95 abo batachiete university babwate C plain ne C minus. Abana batang'anie babwate B plus ntwabwate A nose A minus etwachakirete B plus abana barenge batano tugache B plain abana barenge 43 tugache B minus abana barenge 31 tugache C plus abana barenge 11 tugache C plain abana barenge 6 tugakorere C minus omwana oyomo igo ntwabwate omwana o D plus gochinse oyo nomogoko omonene mono togwakera Nyasaye mbuya mono anyarete gotokonya ase eng'encho ya amatokeo aya. Ase obomaene engeri ng'a abana abe bakorete buya ase eng'encho kwanza discipline yabo abana ba omwaka oria barenge so disciplined na ediscipline eye iga erwete ase omwalimu omonene edebuty oywo orenge na abarimu bande. Ting'omocha goakera abaibori baito ase egasi engiya bakora gotobwateria abana barenge indisciplined ebare gocha esukuru rioka baria babwate abana babwate issues twakwana nabo iga abana by the time bagokora amatemu bonsi walikuwa wamejituma bakaba mbaba disciplined. Kabere omwalimu oito omonene Madam Dina nanyara gokora egasi engiya buna acha abana aba mbanyora koba ase amazingira atakeire erinde banyare